Azul, ça va? Hada huwa ccɣel n lweɛd, a xali. I wagi, waqil yeḍlem, waqil wagi. Acu tenniḍ deg warrac n Larebɛa n At Yiraten? Awa, d arrac ibaḥanen. Arrac n Larebɛa n At Yiraten? Awa, ḍelmen waqil. Ur ṭṭalamen ara. Awa, ḍelmen. Awa, ḍelmen. Ikḍi ma xali. Cḥal tesɛiḍ, cḥal tesɛiḍ? Ki 100000 mala. Ihi txedmeḍ ihi ɣur-i. Ihi txedmeḍ ɣur-i, sis. Asna bjaya txedmeḍ. Aya, bzaf 100000. Sa raǧi. Aziz, ḍelmeḍ ma ḍlimeḍ ara. Ur-d 50000. Efk-as 50000. Txedmeḍ ass-agi-nni keččini, txedmeḍ ass-agi kečč. Ṭaxer ad tsuxeḍ, ṭaxer ad tsuxeḍ. Azizi. Salḥ tẓuṛ txedmeḍ. Wagi d amaṣut, kečč d amunef. Salḥ tẓuṛ txedmem akin. 300000 i la journée. 300000 i la journée tefka. Acḥal? 300000 i la journée as-nefka. Wagi aska, wagi aska, d amaṣut. D amunef. Acu n Aziz ad txedmeḍ?